di alborey nda wayborey kulu Qur'aana no i go ga durse neewo iri wane makarantey ra. Ngey no kande ziyaara wo Khalifa Sheikh Musa se neewo Coota. بما أخفيتم وما أعلنتم، ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. صدق الله العظيم. Jine koyyaŋ no kaŋ a zaamaano ra no a go ga te, nga no duwa. Boro kulu kaŋ ga gaakasinay, ni ma gaakasinay, a zaamaano ma fay da zaamaani kulu. Wo-ne no alsilaamey ga, borey ma fay da i ne ya-cine no, i ne ya-cine no, manti yaadin no. Hay kulu kaŋ iri go ga te, da haŋ kaŋ boro fo go ga te kulu kaŋ ga boori, kulu a zaamaano no, a cire no a goono ga te, a yadda boŋ no a goono ga te, a wane no, za iri, za jama, za bora kulu, i si kala a cire. Iri ma ŋwaaray a se, Tabaaraka wa Ta'ala ma no gaaham baani kubante, a ma jama candi nda fondo iri kaŋ borey si bay. Iri na saabu nda kaŋ a ka ga goro araŋ ra ya-cine ka zankey wo kubay. Irkoy Taala ma no aloomar kuuku, a ma du ka miso candi iri se ya wo cine. Iri na Irkoy saabu zama waati kulu Kudal wo a maayo da i ci kaŋ nga da ga te daayira, dottijey nda iri jine funay, i farhã nda Kudaley tunandiyaŋo. Kudaley tunandiyaŋo wo mo, iri na a soola ga te da waati kulu kaŋ kalifa salaŋ kwaara ra, a ga ne i ma gaabandi cawo ga, i ma gaabandi Kuraano ga. Sanku fa iri zabana kokora wo ra hunkuna, da boro ga teele guna nangu kulu ni ga di zanka jiiri 10 ize, jiiri 7 ize kaŋ na Kuraano jare. Iri ga ba iri Nizeer laabo mo hunkuna, zankey kaŋ ga Kuraana jare boro ra, kabu si hin g'i kabu ga ban. Wo-ne no ga ti muraado kaŋ a ceeci iri ga, iri mo n'iri boŋ no kaadimay Kuraano se, ciini, zaari, wiciri kambu, susubay, alwaati kulu. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. A ne Irkoy Taala ne, nga no na Alkur'aana zumandi, nga mo no ka batu nga boŋ se. A ne Irkoy a gonda fondo boobo kaŋ a ga Alkur'aana batu nd'a. Amma batuyaŋ wo-ne, a bisa batuyaŋey kulu. I ma a daŋ alsilaamey biney ra. Zanka kayney ma jare za zankataray. Haŋ kaŋ mana bay ka te nduɲɲa ra. Tira kulu mana fun annabi ɲamma do. Tira kulu mana fun diyaw do. Kaŋ jiiri 7 ize ga jare, kaŋ manti Irkoy Diya wane al'umma. A ne Alkur'aana mo, a ne a ba nda tirey kulu, hay kulu mo no a mana naŋ. A boro jinay bayra gaara, kokor banda waney gaara. A ne nga nda nga baayaŋo din. Zanka kaŋ gonda jiiri 7, a ga jare. Haŋ kaŋ mana bay ka te, a ne to batuyaŋo nooya kaŋ nga ci. Alhamdulillahi. A na Irkoy Taala ka duumi ngey se, amin. A ne zaamaani ga haw ka ka. I ma ne bungayaŋ guusey wo ba iri m'i zabu, wala binde iri m'i wi. A ne to, han din hane kulu hasaraw te. A ne dudaley, a ne ngey ga ci gungey din. A ne da day i mana tonton, to i ma si zabu. A ne ngey si zabu hala abada. A ne zama ngey no na addiina tallabe kala a to sohõ. A ne borey kaŋ yaŋ go ga Kuraana jare, da borey kaŋ yaŋ go ga Kuraana batu ngey se, ngey go g'i fo khaasatul khaasati. A ne ngey go kulu fo ammatan. A ne nga saabu nda ziyaara, nga saabu nda ziyaara, nga saabu nda ziyaara. A ne nga go ga saabu araŋ se, nga go ga saabu araŋ se gumo-gumo. A ne goy wane wo, ngey bora kulu wane no. A tilas ngey ga no ngey m'a te. A ne alfaga ma ma kaŋ ne nga mana izini no, nga na izini no. A ne nga go i banda. A ne amma nga ma ga no a kulu go ga te. Bora kulu ma di borey se. Wala Alkuraana ma koy jine. A ne nga saabu safiirey se. Nga saabu Alhaji Barham se, da Alhaji Siraji, da borey kaŋ yaŋ go g'i gaakasinay kulu. A ne Seeku no ga ne toujours comme ça. Waati kulu yaawo. Waati kulu yaawo. Nangu kulu kaŋ sinda dudal, kulu i ma dudalo tunandi. A ne nga saabu gouvernement mo se, kaŋ na borey no tira. A ne wo-din a na nga lakkal kanandi gumo. A ne ngey ga ngey goyo te ngey lakkal ga. Alhamdulillahi.